Jokowi deh tu, eh. Oh, mungkin dek makan pizza pakai rokok tingga aku deh, neh, deh. Caro, eh. Melatui lah, kan, melatui. Eh, neh, deh. Ini ado tobek, eh. Oh, lain mah. Makan apo, eh? Janji tabuek, Tek Saleha. Eh, Tek Saleha sayang, Tek Saleha sayang. Ka bongi lah kadengaknyo, ka bongi kadengak. Wah, campak. Awak bonyong tompak ado campak. Caro Tek Saleha deh. Caro. Duduak pos nak lu, eh. Lamo lah tu duduak ke di bawah pos nak lu. Oh, mangadu. Preman godang. Preman godang ni gaduah dah. Kalau kau tu, Tek Saleha. Mimpi tigo ari Tek Saleha. Tigo ari mimpi je Tek Saleha. Sayang, sayang. Honda. Deh, Tuhan panyayang, Tek, guys, lai. Tuhan panyayang Honda. Pai malam minggu je, Tek Selai. Pai malam minggu je, Tek Selai. Bakunci langsuang. Op. Op. Tapi Honda dah prank urang kayo bingung. Takuik jo ajudan, ajudan nan gorang badan tu, ah. Aco ro ndak, ah? Iyolah. Iyolah. Demi Tek Saleha. Demi Tek Saleha. Tek, I love you. Tek, preman godang tipu. Preman godang tipu, Tek. Preman godang tipu. Yo sanang, yo sanang. Ko gara-gara pizza ko, ah. Bisuak mungkin spaghetti den agiah lah tu, kopi yang itu, agak sakik baru tu. Eh, Honda dari mano? Onde, nende. Lah ilang Honda den, lah ilang. Eh, lah ilang. Nende. Honda ilang. Eh, mano Honda den? Mano Honda den? Bak po jaro lai, ah. Bun, tadi kau jadi pranknyo, Bun? Lai. Cubo gaji ang. Gaji, alhamdulillah, 7 tahun tak pernah tibo. Jadi mangapo ambo ko jadi nak? Elok dari kami baduo leh, ha. Manganggur kami. Eh, kalau ko jo Da Prank ko, ciang lah. Tujuah kali makan sahari pakai talu. Ha, kan nampak paruik ko. Ha. Ha, ha, kan nampak. Ha, guncang paruik deknyo. Ha. Onde siko ang, woi. Yo, Bos. Ah, caliak bos den tibo. Gayanyo ko. Bos makin hari sarawa makin pendek ko, Bos. Mantap ko polong ni, mantap. Mari lah, wah. Wih, Honda ni hilang den sadang tacirik situ. Dek makan pizza tadi yang pakai tu pakaian tu ah. Ni sacirik den tu berarti di situ ah. Hilang Honda den. Ha. Iyo, penampilan bos ni mantap nampak awak. Onde sarawa den tingga, ang cari Honda suruh lua, den japuik sarawa lua. Jadi, Bos. Woi, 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 woi. Honda bos ni hilang. Hilang apo? Hilangnyo surang ka jamban situ, ah. Amolah kito carilah. Eh, jas. Man, bosnyo urang kayo tu. Samo. Ah, iyo deh. Amolah, amolah, amolah. Hak kan pai bacewek, baju lo bak kanan leh. Eh, indak payah ko nak baju, kalau gogeh-gogeh kok, yo payah ko nak baju. Payah ko nak. Slay. Slay. Sia nan maimbau juo? Bunyi suaro si Tonjol. Masuak, masuak, Tonjol, masuak, masuak. Masuaklah. Saruak banyak, Jol. Masuak, masuak, Jol. Hah, lai di siko yo, teh? Nyapu lah, eh. Makin kamek, eh. Susu bosan. Ayolah, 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 ayolah. Eh, Jol. Baru ndak, Jol? Manga, eh? Ado ko nyapu rumah, Jol, saruak banyak, Jol. Banyak, banyak saruak. Yo, apo lah, etek tu lah 6 tahun manjando, kan? Surang, Tek, kan? Surang lah, tu lah, Jol. Apo cerito? Tek, Tek berkawin. Dek, salam dulu, Jol, iko ndak longek dek, Jol. Jol, baru ndak, Jol, ya. Gagah. Jadi, Pak, oh. Yo, baru ndak, Jol. Oh, desain etek Afrika Selatan. Ko. Etek duduak siko, awak duduak siko, kito berpelukan atas roda berdua. Yo, minta maaf, Tek, Jol. Itu isap ini, Jol. Apo tu? Tek men, Jol. Oke, tek men, kito dak manga-manga doh, Tek, kito pek. Oh. Yo, beko bocor apo, kan? Baru, Tek. Yo, baru. Tek men, ah. Suak lah, deh, malam minggu ciek lah, deh. Malam minggu kini, Tek. Bana, Tek. Tek lah basuah pinggan lah, apo, lu apo, tambah lu buek lah. Perjuangan awak tu nyampe Tek leh, Tek. Bawa di Honda, sonjo di Honda. Sonjo mantap. Tek lu mandi leh, ah. Lu mandi lah, Tek leh. Hah? Yo, leh tahu Tek, eh. Hah? Tek lu mandi leh. Ah, dah minggu muko lah tu. Tek sadang payah ni gini, sadang buat banjir-banjir bona gini. Deh, tonjol dah neh. Gilo ngan jando ko, Jon. Ton. Ton, tonjol. Apo? Gilo ngan jando ni. Yo, mah. Honda bos den tu, dak? Ah, iyo tu. Iyo. Tu dah, eh. Iyo. Weh, tonjol. Ko. Mengangko. Sabar, sabar. Itu napa? Oh, ciek di siko ndak bantuak tu ni. Iyo. Iyo, bos den tu urang kayo. Tu lah kito caliak kan. Mau kito caliak kan. Kok dak picayo samo kito caliak lah kok dak. Soboknyo bos den paling kayo di dusun ko, kampuang ko. Ayo kito caliak lah ndak dulu. Oh, ndak ni. Manga, Jol? Ado, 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 Tek. Eh, minggu bisuak apo, Tek, ah? Minggu bisuak apo, Tek? Dak kini lah, Etek bisa apo kini? Dak, Etek mandi, tunggu, tunggu Etek mandi. Etek sabanta mandinyo. Etek mandi. 2 jam satangah. Panyakik tibo, Tek, panyakik. Eh, dak kini kito, Tek. Tek. 2 jam satangah, Tek, tolong, Tek. Tolong, Tek. Panyakik tibo bisuak. Panyakik apo, bukan? Panyakik tibo, Tek. Tek. Jol. Tapi kito apo? Etek, eh, banjir, banjir. Dak, Etek bisa apo ini? Etek banjir gini kan? Mandi Etek bantu deh. Jol. Kau dak noleh. Dak, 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 mana, Tek, kau apa, cok, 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 sak, cok, sak. Woi. Dah, aku takut den kau. Dah, dah, kau dah, dah, awak dah, oke, oke, aku dah. Ini solang-solang, Tek. Dah, dah, macam apa lah. Pai mangadu. Pai mangadu, pai mangadu. Tek seleha kau ni. Dah, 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 Tek, dah, dah. Kau tangkap. Dah, dah, dah. Masalah apo? Cin. Ko ndak bos den ko. Iyo, awak ang ndak panai tangan siko dek den. Oke, sebentar, sebentar, dah, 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 tangan, tangan awak. Eh, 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 tangan, tangan awak. Jangan tangan. Woi. Mana awak? Dah, dah, dah. Jangan tangan, woi. Dah, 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 dah. Woi. Dah, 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 dah. Astagfirullah, jangan tangan, jangan tangan. Kocin dah, ang, eh. Woi. Den nan jangan tangan. Nah, den nan jangan. Woi. Ampun, dah, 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 dah. Sosial, woi. Awak perlu mana, bentar, dah. Perlu mana, bentar, dah. Eh. Perlu mana, bentar, ang kokon, ang kokon kecil. Lopek kok, emang. Woi. Dari tangan. Dari tangan. Ampun, ampun, ampun. Jadi tangan aja deh. Ampun dah. Ampun dah, ampun dah. Jadi tangan. Etek ono lah, Tek. Jan soto-soto lah, Tek. Ampun dah. Tak ado awak soto-soto lah. Dah kawak lah ulang lah dah. Weh, dah kawak lah ulang lah dah. Deh, Tuhan mangapo dia boleh cokak di deh. Tuhan yang kuaso, eh. Kemana lah orang kurang, ah. Deh, Tuhan yang bak pulo coro, deh, telepon bak jorong semuanya, kah. Tapi deh, tu bisa cek tu sebentar dulu, deh. Deh, baa caro lah. Deh, nomor Pak Jorong juga lah, cubo, ah. Pak Jorong, Pak Jorong. Deh, Tuhan. Angkek lah jorong, angkek lah jorong. Eh, baa dek lah ka payah kini urang ngurus KTP ndak lo ado. Proyek ndak lo ado. Ah, lah kini ka diapo le ya? Ya lah ka diapo kini le. Wah, HP babunyi le, piti masuak tapi piti kalua. Dek Leha nelpon ke. Apo iyo ko? Halo? Eh, halo, assalamualaikum, Pak Jorong. Ah, waalaikumsalam. Di mano Pak Jorong ini ya? Bisa Pak Jorong datang ka rumah, Pak Jorong, iko urang kalebuik di rumah, Pak Jorong. Iyo, Pak Jorong, ko masalah onda je, Pak Jorong. Deh, kinyak lah, Pak Jorong, Pak Jorong. Deh, ambo sorang batino sikonyo, Pak Jorong, ah. Tolonglah, Pak Jorong. Ah, jadi, jadi. Ah, jadi ambo ka rumah, ambo. Ah, jadi, Pak Jorong. Tanang jo lah, kalau lah Pak Jorong salasai dek ko sadoan. Jadi, Pak Jorong. Ah, iyolah. Ah, assalamualaikum, Pak Jorong. Susah umur inyak. Iko ajudan den ka mano lah kah? Den kok sobok lah urang mancilok onda den. Iyo palo den bedak. Eh, Pak Jorong. Itulah Pak Jorong ah. Pas bona tu Pak Jorong siko ah. Awak gak ko Pak Jorong. Sudah makan pizza lai tahu Pak Jorong pizza. Apo pizza deh? Pizza tu model urang lua-lua nagari tu, Pak Jorong. Martabak. Iyo, model tu ah, dia ado kotiang. Saciri je situ, Pak Jorong. Tu? Tingga onda. Mantara ilang onda awak. Awak juda ka mano lah, Pak Jorong. Ka mano, Jorong? Ka tampek Leha, tapi ado heboh-heboh di situ. Heboh apo, Jorong? Tapi tak ajudan Pak Prank di situ. Iyo, Jorong. Amuah lah ka situ, Pak Jorong. Assalamualaikum sanak, sampai di siko dulu video kami, tolong dinantian video berikutnyo yo. Jadi untuk semantaro kami mengucapkan terimo kasih yang banyak-banyak. Semoga sanak-sanak yang ado di Indonesia ataupun di lua nagari, kami mohon untuk mansubscribe, Like, subscribe, like, komen, dan share video kami selanjutnyo. Sebanyak-banyaknyo sanak. Oke, Sabun. Benar. Benar, Sabun. Kirim salam boleh ya? Buliah, Bang, buliah. Silakan, Bang. Ah, salam tu. Kirim salam lah. Salam ka Uda Anto nan nonton di dakek rumah si John, nan di sampiang Wonder, ciek. Selanjutnya, Nanda. Ah, kirim salam untuk Abang Mui. Nan Simpang Taek, Simpang Taek. Ah, kirim salam ka Adiak Anto si Hen. Kirim salam ka Mak Ulan, mamak wak tu. Kirim salam ka Koduak, Koduak. Oke, sanak, sampai siko dulu. Jangan lupa untuk pantau channel terus kami. Bye bye. Tunggu selanjutnya, sanak.